สวัสดีค่ะ We are on the beach in Paknam Pran. You can explain to Lag เรา also. อยู่ที่ถนนคนเดินนะคะเรียบชายหาดปานบุรีค่ะ Okay, we go and look. They have every evening. They have street food market here. We'll go and look. It's very beautiful here on the beach. And people can sit and eat on the beach. And see, now we have live music also. See the beach here. Oh, you see the rainbow, Stephanie. Beautiful here. Not so many people come now. They will come later, but we have live music. Oh, the first shop here, they have toys. Banana toys. Oh, what they have here tonight? Omelette here. Oh. ใช้ขนาดยำค่ะยำค่ะได้เลยแล้วก็มีนักเก็ตด้วยแต่คนนี้อย่าปล่อยมือแม่ Oh, you want nuggets, Stephanie? ไม่เผ็ดใช่ไหมคะไม่เผ็ดเลยจ้ะเอาไก่ป๊อปหรือว่าเอานักเก็ตเอาแบบไหนเท่าไหร่คะ20กับ30เอาอันไหนเชคเอาแบบเป็นเจ้าสองอย่างเอาแค่อันนี้เอาอันนี้ค่ะรุ่นเลยนะไม่ต้องค่ะ20 บาทไม่ได้อะไรเอาชีสไหม่ลูกเอาแบบไม่เอาอะไรเลยใช่ไหมเอาซอสเอาซอสไหม Oh, the girls buy nuggets for Stephanie. What you get? Nuggets? Okay. Oh, and what they have here look nice. Look nice. And here also a lot of barbecue. Oh, what they have here? กุ้งเผาค่ะชริม Oh, look nice. ได้นะคะอะไร Oh, what they have here? แกรมเชียวหวานค่ะ Oh, okay, okay. Oh, here Stephanie also eat many time here. He make corn. You want barbecue corn? ใส่อะไรเลยเอาไปยืนทางนี้ดีกว่าลูก Oh, สีเขียวอ่ะสีเขียว เขียวไม่สุกค่ะสีเขียวมันไม่สุก เขียวไม่สุกสีแบบนี้ถึงจะสุกค่ะเพราะสีแบบนี้ไม่สุก they have corn here. ถ้าเป็นสีแบบนี้มันจะเป็นสีดำข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะกลายมาเป็นสีแบบนี้ถูกไหมคะถ้าแบบนี้มันจะไม่หลากเพื่อน ครับผมหวานไหมครับ You like Stephanie? ร้านนี้ไงจำได้ไหมร้านนี้อร่อยมากๆเลย หวานสดค่ะ Okay. เอามาจากไหนอ่ะอ๋อยายก็ไปซื้อมานะคะ Oh, she make it ready for Stephanie so she can eat it. Yeah. อยู่ดีแล้ว อยากได้สีเขียวสีเขียวไม่สุกนะคะเปล่า Yeah. But look nice, this soft. ครับขอบคุณครับ How much for one? Tilan? 20 baht? Okay.
Okay, say thank you, Chap. and roti Oh, yeah roti we go back later and buy here. We come back later. เดี๋ยวกลับมา The lady here, she have pizza restaurant also. Here. Oh, spring rolls. Oh, look nice here also. ตีไฟ Oh, look nice here. yes What is it? Explain here. โตฟูwe call เต้าหู้ make from the bean Oh, and yellow this- bean make from Yellow, this yellow okay. bean And what is this with this is a corn? คาโล taro เผือก Oh, คอน corn yes Corn. this And is here's a spring- vegetable spring Yeah, roll yeah, spring roll. yes Okay, we take a little. if you would like you can choose in this plate ไข่ยังไงอะ 3 ชิ้น 20 บาททั้งหมดคนกันได้นะคะเดี๋ยวมานี่นะ อย่าเพิ่งหนูเอาอันไหน Yeah, take a little different. เครื่องนี้อันนี้ใส่ไป5 ลูก4 ลูกได้เลยนะคะ20 บาท อ๋อ อันไหนเผ็ดไม่มีอันไหนเผ็ดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราเอาคลาสกันก็คือ3ไม่เผ็ดค่ะไม่เผ็ดค่ะเอาเผ็ดไม่เผ็ดค่ะ Stephanie also take a little food. This is a tamarind sauce with green นะคะไม่เผ็ดค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่ตังค์ไป แม่ก็หยิบให้หนูแล้วไงยูเวลาจะขายยูแคนค่ะไม่เผ็ดค่ะ สเตฟานี่ก็หยิบ สเตฟานี่หยิบ1 อันค่ะ2 อันให้เขาหยิบค่ะ เดี๋ยวนะ3เดี๋ยวจะทับผลไม่ได้อะไรโอเคปีนี้ Okay. อย่าทำให้งงนะผัดอีกนิดนะคะโอเคค่ะ Klar. Nice here. Have the beach. You can see there's many shops. We will go and look all. A lot of street food. 20 โอเคเอามาเจ๊เอามามันทานอยู่กันเอามาเลยอันนี้เอานี่ก่อน What you buying, Stephanie? Spring rolls. จะซื้อเสร็จทั้งพ่อทั้งลูกOh, here we have more barbecue also. Oh, and what we have here, Chilang? ชริมกุ้งขาวที่ร้านลิชาฟู Oh, barbecue here. Looks nice. And what they have here? อะไรวะ crispy butter snack Oh, I don't know what. Okay, we go and look more. They have a lot here. Barbecue here. And more barbecue here. They have a steak, I can see, chicken and pork. Oh, do you find the fruit? Oh, cantaloupe, or what do you call it? Cantaloupe, alloy. This fruit tastes very good. you want or only Stephanie Only Stephanie, I just eat a little. Oh, you start eat already, Stephanie? What they have here, Tilak? What's this? มาเชลหอยทอด Oh, look nice, the cooking here.
Oh, mokhtar here. It's very nice. We eat many times. Thai barbecue. What's this they have here? เค้กโตเกียวคอโตเกียว Small pancake. Here also. And barbecue here. Look nice. And juice, fresh juice. What they have here, Tilak? Many different. Oh, sticker rock and mango. I want. We buy when we go back, or no? Oh, we can buy now. It's my favorite dessert in Thailand. Yeah, alloy mak mak. ปลาหมึกสดย่างครับดีครับ Oh, season start now for mango. Okay, look nice. Very nice. Yeah. Some food. Oh, and here they have fish. They have bar. บาร์บีคิวฟิชปลาเผา Alloy. 110 บาทกันเลย Barbecue. More barbecue. In Thailand they like it much. ทำเป็นตีมอะไรอ่ะ Oh, this one also tastes good. Oysters here. Here, small pancake on. Oh, okay. Oh, and they have French fries here. Many kind. Oh, kapow here also. My favorite food. Oh, look nice here. Barbecue. What's this fruit they have here? What they call this one? What they have here, Chilak? Look nice. More barbecue here. เหมือนที่เคยมาซื้ออยู่แบบเอาขึ้นเลย Oh, look like Nancy want to buy here. They have a lot here. You order here, Chilak? Yeah. Okay. กล่องละ100ค่ะ เอาแบบคนมันก็ได้ Oh,
this kind they have here. Oh, papaya, Eastern food, spicy. For drinking. Oh, and ice cream. Oh. When we finish eat, we can go and get ice cream. And more barbecue they have here. Hello, I'm from BBQ. Look nice. Yummy now. Barbecue here. What's this they have here, Tlak? Oh. Omelette here. Thai omelette. And they have a lot of... yeah, they, oh, what they have here, Tlak? Omelette more again? Oh, they have many kind of omelette. And what they have here? Squid, like a Chinese ball, takoyaki. Yeah, yeah. Maybe they have a squid, bacon, Yeah. crab. Look nice. And what she make here? Here? What she make? Oh, pad thai. Oh, like this. And what you have here? Oysters. Oh, and jackfruits. Definitely like so much. Oh, barbecue here. What's this? Oh, pork. Pork, yeah. Yeah, yeah. Go back and buy a little more. But they open every evening. It's nice here on the beach. Oh, what's up? อันไหนคะกะเพราหมูสับเลือกให้เขากล่องหนึ่งค่ะอ๋อ this one Yeah, I can take one with the eggs. yeah เท่าไหร่คะ50 บาท Yeah. นี่นะคะเขาจะมีเป็นกล่องนะคะข้าวกะเพราแล้วก็มีหมูทอดด้วยค่ะน้องน่ารักมากเลยช่วยแม่ขายโอเค Oh, you buy water? What about Stephanie for drinking? มันให้ไปโรงเรียนวันละ20มันก็อยู่ได้อะเพราะว่ามันล้วงกระป๋องตักไปพอไปที่ร้านไม่เอาตังค์ก็เก็บไว้พอมันต้องมาล้วง Cake up. Oh, look nice here. Small pancakes. You'll find us a place to sit and eat. People just sit here on the beach and eating. We find a place to sit here. We come here many places, many times. Stephanie, she likes to sit here. She can play a little. We have the view. See here in the evening,
What is it they're fishing here, Tilak? I cannot remember, but the light on the ships, the squid, yeah. When they turn on the light, then they can catch all the squids. Very beautiful here in the evening. Oh, we have live music here. Very nice. Stephanie, you like the music? Yeah, okay. Oh, and Stephanie get her scooter so she can running here, play when we sit and eat. Netma, she buy for Stephanie. She's so happy. Go back to Net. Oh, you make the food ready here. We come back. Yes. Okay. ค่ะเรามีปอเปี๊ยะทอดนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดเผือกทอดเต้าหู้มีข้าวเหนียวมะม่วงนะคะปลาหมึกข้าวโพดย่างค่ะ ไก่นักเก็ตนะคะแล้วก็กะเพราหมูสับไข่ดาว Hey, we ready? You get your food ที่รัก Oh yeah, I start eating here my shop. กะเพรานะคะ Egg also. นั่งกินกะเพราที่ริมทะเล อร่อยสุดๆเลยค่ะเซฟานี่กินอะไรลูก กินน้ำม่วง หรอแล้วพ่อกินอะไร พ่อกินหมูสับ กะเพราหมูสับเนาะ ใช่ โอเคค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วโอ้ยมีดนตรีอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ไกลๆนู้นเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวเราทานอาหารก่อนนะคะ ทำมันน้ำม่วงกัน มันมะม่วงแล้วของหนูอะไรลูก ของหนูน้ำม่วง อ๋อ หนูจะแบ่งกับพ่อใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ไม่ใช่คอไม่ให้ เขาไม่แบ่งพ่อด้วย โอเค โอเคค่ะ พ่อไม่ชอบ Oh, we meet the old man on the beach here. He walk around and selling a little stuff and try to get money from people. Yeah, okay. Yeah, you can buy. Oh, you get Stephanie. You like so much? ขายต้นข้าวหรือให้จับใจเจ๊น่ะครับ It's so sad for him. He not have family to take care of him. So he walk every day here on the beach, try to get some money. Many times we stop his house and put a lot of plastic and everything and give him money also. What you eat now? Oh, I get a mango and sticky rice and what we call this sauce I put on. อ๋อข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ แล้วก็มีไอ้น้ำกะทิราดมาด้วย Stephanie also like it so much. You like it, Stephanie? It's the best dessert in Thailand. เอาวัน Mm. เด็ด เอ้าอย่าแย่งกัน I help you. อร่อยจัดค่ะ อร่อยมาก Yeah, oi. พ่อลูก Take this one here. I'll take a ใจเย็นๆค่ะใจเย็น Slowly, Stephanie. Oi. ๆไหนชิมซิอร่อยไหม Nom, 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 nom. ไหนชิมซิเซฟานี่กินซิ Yeah, mixed with mango, yeah. อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ Mark. เยี่ยมไหมโอ้โหเยี่ยมมาก Very, very good. This ของโปรดนะคะ ของโปรดของแดดดี้แล้วก็น้องอุ้ยจะพอไหมเนี่ยถ้าไม่พอเดี๋ยวไปซื้อใหม่ we like so much. โอเค อร่อยมากๆค่ะ Oh, and Stephanie have friends here on the beach also. Oh, she can play a little. Okay, enjoy. Oh, we finish eating here on the beach. Have a nice evening. Have a nice evening ค่ะ Bye bye. บ๊ายบายค่ะ